Красногорск ёросысь Елово гуртысь Кононовъёслэн фермазы вал ини. 50 пала скалъёс вордӥзы, ас вакытаз парсьёсын но выризы. Но мылкыдзы сюро-таза пудо вордон пала ик кыстӥськиз. Проектэ пыриськон малпанзэс улонэ пыӵатыны юрттӥз. Угось огдыре азьлане трос вамышъёс лэсьтыны луиз. Ма пол но шкетӥ, тупатъязы пол. Кормовой стол полностью залить тӥзы. Кормушка кале ӧвӧл. Без кормушек. Молокопровод. Молокопровод выль. Со сяна ӟеч выжыё пудо басьтӥзы на. Озьы али кысконо скалъёссылэн лыдзы 110-озь будӥз. Матысь дыре эшшо тросгес луоз. Мукет фермаын ветылъёссы кунян ваёно. Возёсысь вань ужъёсты асьсэос быдэсъяло. Братъёс, племянниктӥ огез лыктӥз, кылиз татчы племяннике. Калькышнояськиз со. Кышноез ветеринар, ужа милям дорын. Кузпалъёсты татын ик ужало. Исакыз татын ужало бен. Доярка со. Киын быдэсон ужъёс кылемын на, но бадӟым люкетсэ техникаен лэсьто. Вераны кулэ, проектэ пыриськыса, техниказы но выльдӥськиз. Ваньмыз со азьланезлы оскон сётэ. Вераны кулэ, Красногорск ёросын мийым эшшо одӥг фермер возёс грант утӥз на. Марлы уже кутэмын луоз со коньдон, ваньмыз тодмо ни. И думаем, что вот на вуоно аре тоже со сётэм уксёзэ освоит. Фермаез вань солэн, басьтэмын ни в собственность. Но, правда, фермаез солэн стенаос сыло, потолокез маез вань, липетэз вань, пушказ всё пока номыриз но ӧвӧл. За лето, думаю, вуттоз. И сӥзьыл мар тоже пуктоз отчы пудо-животсэ. Кунгож сьӧрын бадӟым люкетэз йӧл-сӥль семья фермаосын поттӥське, нош Россиын та ӵектос улонэ кемалась уг пыӵа на. Пумен соос кылдыло шаерамы но. Удмуртиын йӧл кыскон гурт предприятиос вылын возиське ке но, тросэз ӧнерчиос чакламъя, та удыслэн азьланез семья фермаос бордын. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.